Par, Franco, you do the honors, par. Patay, par. Patay ako dito, tol. Oh! May bawas. Grabe, ah. Oopsie. Ba't nag-idle to? Ewan. Nakaklip yung arm niya, par. Sige nga, par. Buksan nga ako natin. Ano yung mangyayari? Yosh, grabe nga. Ano ba nangyari din? Nangyari sa'yo, Todd, Bill. Natutulak siya eh. Ay, wait lang. Tulak, par. Tulak, par. Abutin tayo na isang oras dito. Data pad. Ah, hindi. Yan na. Wala naman damage yata yun eh. Batong matandang to? Tinitignan ka niya, tol. Yan, siya yung unang tsarain ng mga zombie day. Para date. Gumalaw yung AI, tol. Oh, may aimbot, bird. Gagay, nagluluto yung kapitbahay. Nagluto yung kapitbahay, tol. Ang bango. Ay, may heal dito. Akin na lang yan. Ay, akin na lang yan, par. Good shot. Heals siya. Heals, sige, par. Yun na, binulusan na. Oh, boomer, tol. Gagay, ano? Moises. Inom mo na. Shot mo na, tol. Yun. Putang ina, hindi ko na alam. 40 agad pa, oh. Ay, put. Oh, boy. Tara, magsisimba tayo. Para sige na. Simbang na, right? Wow, mayong gabi mga real news. So hindi ba na Ay, aga. Oh, parang dami. Okay, nag-back yung ano ko, PC ko. Shit. Oh my days. Ay, par, may hunter, par. Oh my. Maling to, pre. Oy, grabe, tol. Oh no. Oh boy. Wala na, ulit tayo. Pre, hindi pre si Makima yan eh. Watch out! Molly Bird! Oh! Panggar. Oh, par! Asan? Bakit? Ayoko na, pre. Ayaw ko kainin. Ammo here! I cannot, sige par, go without me, pre. Oh my god! Sige, pre. Go without me, tol. Para, I love you, par. It has to be right. Natanggar na. He's dead, bro. Napaka-dramatic, tol. Grabe, tinignan ba natin siya? Grabe yan. Ang hirap, pre. Ang hirap natin, pre. In memory of Zoe.